Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama mwendo wa saa 1:30, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, na ala mavika masaa maseo nĩvikie na kũnengelelya vilingi wa maũvoo, o tondũ weethĩwa watũvikĩa mesanĩ yitũ ya maũvoo twĩ wa katatũ wa matukũ, kana twĩ wa katatũ wa matukũ 30, mwai nĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2021. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩenda kũkwata ũeni twendanie ĩmwe nginya mũthya. Ũla ũkũndetheesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ayũmbe ala ma mũika mbungenĩ nene kũteta nĩ meũvathũlwa. Mbunge ya kaunti ya Masakũ kũneenanĩsya bajeti ya kaunti ĩsu. Spika wa mbunge ya Makueni kũweta nĩmeyũmbanĩsye ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũũko. Na nĩtũkũmanyĩthya ĩũlũ wa wanake wa ĩvia ya Koma kũya ngalĩko sya Kangundo. Vilingi wa maũvoo. Tũendee na kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Tũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nayo YouTube nũtwĩthĩa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV Official. Twĩambĩlĩlya nĩ kana spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu nĩwaĩkĩĩthya nĩmeyũmbanĩtye nesa kwaĩlany'a kana kũtwaĩĩsya ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũũko ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kauntinĩ ya Makueni mwainĩ wa nyanya. Aineena na Mũtongoi TV, Mbilu nĩwathuthya atandĩthya ma kaunti ĩsu matũmĩe ĩvuso yu ya kwalany'a ũmbano ta ũsu kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. O kavindanĩ kau, Mbilu nĩwasya ndambũka ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩlembetanĩ ya Ũkamba ĩkeethĩwa ya vata mũno, vala waweta ve vata wa Mũsumbĩ akavika lelũnĩ wa Ũkĩa kũthi Emali na kumya mwamũlo ũseũvw'e. Aithingĩlĩĩla lelũ ũsu waseũvw'a ũkavingũa kaunti syonthe sya Ũkamba. Spika ũũ o ĩngĩ nĩwendekethya vethĩwe na kĩmanyĩsyo kĩnene kauntinĩ ya Makueni. Spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Douglas Mbilu, nĩwaĩkĩĩthya kana mawalany'o onthe ĩũlũ wa ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũũko ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kauntinĩ ya Makueni nĩ mwainĩ wa nyanya nĩyaĩlĩte. Aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya, Mbilu nĩwathuthya atandĩthya matũmĩe ĩvuso yĩu kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũtandĩthya na maivikĩĩa na kwĩyĩuna. Kĩndũ kĩtumaa andũ ala ma kaunti ĩla ĩthokewe mamanya mũno ũndũ kaunti ila ingĩ syĩkĩte maũndũ masyo, nũndũ nĩ ũmbano wĩthĩawa mĩthenya ĩtatũ, na vethaa na ĩvinda yingĩ mũno ya andũ kũwasiliana, kũmanyana na kwosa contacts, kana ũndũ matonya kũvikĩa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, maũndũ ma investment, whether nĩ Kisumu, whether nĩ kĩla vandũ. Kwoou kyu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩla ona tĩkwĩkwatya devolution conference yeethĩwa, andũ aingĩ maketha mayenda kũthi makone mũtambo ũsu ũndũ ũthũkũmĩte, ũkaumya maembe kwa ene nthĩ, na kuma kwa ene nthĩ makakwata mbesa siana ata, metethetye ata. Mbilu ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ sya kaunti nĩsyĩkwenda ilovia sya kwĩyĩendeesya, vala wakathĩĩa mũlati wa ũthia matunda wa Kalamba Fruit Processing Plant, na ĩngĩ kũsakũa kwa ũla ũnaĩ minista wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ĩsu, Doctor Andrew Mulwa, kwĩthĩwa yu aithũkũmana na mũvea wa silikalĩ nene nthĩnĩ wa ũima wa mwĩĩ. Kĩndũ kĩmwe kya mũtambo ũla wa maembe nĩ kana serikali ĩyĩkĩaa vu mũno kũseũvya vaita. Yĩkĩte vau no kana wĩse kwĩtha mwene nthĩ ayĩma maembe make, e sure kana akathooewa maembe make. Kĩla kĩngĩ nĩ ũima wa mwĩĩ. Makueni nĩtongoetye mũno kwa ũima wa mwĩĩ. Tũimanya kana minister witũ wa health, ũla ũnaĩ vo, Doctor Mulwa, Minister Mutahi Kagwe, nũnaandĩkie valũa akũlĩtye oke kwa national government atetheesye Kenya kwa maũndũ ma ũiiti. Kwa ũkuvĩ no twasye ithyĩ ta andũ ma Makueni County nĩtĩ exportĩie a minister na ta export ũtũĩka witũ kwĩsĩla ũtongoi ũla twĩ naw'o wa mbunge na wa executive tũkotethya Kenya. Kyu nĩ kĩndũ kĩngĩ kyaĩlĩte kũsiw'a mũno kaũntinĩ ya Makueni, o twĩsĩ kwĩna ũnyivu wa mbesa. Ĩũlũ wa ndambũka ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩla ĩvanĩĩwe matukũ 7 na 8 mwainĩ wa 7, Mbilu nĩwaweta kana Uhuru nĩwaĩlĩte kũnengane mawalany'o na mwĩao wa kũminwa kwa waki wa lelũ wa Ũkĩa kũthi Emali, vala waweta lelũ ũsu nũkwaĩlya maendeeo na ũkwati ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ta nĩ speaker wa Makueni, o na vala nĩnĩsĩ nũkwĩtha ĩtembelea soko wa Malili vaya Konza City, na nũkũthi Thwake, vai kĩndũ kĩngĩ ũtonya kwĩka kĩtonya kwĩw'ĩthya andũ ma Makueni mũyo ta kũũngama valavala wa Emali na atĩsisya ũndũ wĩlĩ. No ketha ataũngama, ĩ ndeke yĩsĩle vu ĩũlũ asisye o nũndũ valavala ũsu ũilyĩ, na aisye ngalĩko ya kw'oko kwa aũme na kwa aka ũndũ andũ maĩmĩte nũndũ syĩndũ syoo syanangĩkie mĩũndanĩ. Kũu nĩ kũlya president, etha nũkũka Makueni, ũkethĩwa ate ũka ũtũtavya ũndũ valavala wa Emali kũi vandũ vetawa Ũkĩa ũteĩkĩwa lami, andũ ma Makueni ndambũka yake makethĩwa matasya kana ĩtĩ maana. Mũthenya ũla tũkethĩwa na university, Ũkamba ũkavĩndũka. Ala matesĩ kũndũ kwĩtawa kwa Vonza Kitui makai vala ve Seku University. Soko ũsu nũnavĩndũkie na watw'ĩka a city nũndũ wa investment na resources ila syũkaa. Tũkũlya ndongoi sya kaunti ya Makueni na university ya Seku, nũndũ kaunti ya Makueni ndwavĩtũkĩthisye mũswada wa kũseũvya a Makueni University. Seku University Campus ĩtw'ĩka a constituency college. Na yatw'ĩka college nũndũ na kĩtheka kĩ Emali kya over 4,000 acres. Kĩtheka kyu kĩkatw'ĩka kĩna university, nĩ kwĩthĩwa kĩna university na syĩndũ ingĩ sya public syĩ vau. Mũnini wa kamisena kũya Kibwezi, Vitalis Ogur, nĩ waumya ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ ala mosaa mĩao mokonĩ moo, aielesya nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Ogur aneena kĩ ĩtina wa mũndũũme ũmwe na ũla nĩ mwĩsilĩlwa wa ũng'ei kũawa kwa kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ ala manaĩ na ũthatu mũno. O ĩngĩ, Ogur nĩwakũlya ene nthĩ ma Kibwezi meyumĩlye kwa wingĩ na kwosa mavalũa ma itheka kavinda kala kamisena wa kaunti ya Makueni, Mohamed Maalim, ũkwĩthĩwa athokete kĩsionĩ kĩu kũnengane mavalũa asu. Kumana na kwĩtha mavinda amwe syĩko sya kũvukya syana sya eĩtu syumbĩkawa na kũkĩlĩĩlw'a na ala meka syĩko ii maivithwa, mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni Vitalis Ogur kwĩ ũmũnthĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ala meũkwatĩkana mayũmbĩkĩa syĩko ta ii kĩsionĩ kĩĩ. Aineena na Mũtongoi TV nĩwamenda ma chief, anini moo na atumĩa ma ndũa kũvithũa syĩko ta ii isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana esilĩlwa makosewa matambya ma kĩmĩao. Kama mtu amenajisi mtoto ama nani, alafu we labda mzee wa kijiji unakaa na yeye, unaanza kuita na labda baba mzazi mnaanza kuitana, mnaanza kuweka kangaroo court. Hiyo hatutakubaliana nayo kamwe. Na hiyo, trust you me, hiyo haitawezekana kamwe. Kwa sababu tutakuchukulia hatua, tutakushika wewe baba mzazi, tutashika mwenye alifanya hiyo kitendo, na yule mzee wa kijiji pia, wewe pia tutakukamata. Na nimeeleza ma chief na ma sub chief that hiyo haitakubalika kamwe, na tutakuchukulia hatua kali. Kumana na kĩko kĩmwe vala mũndũũme ũmwe ũnavĩviw'e kĩsionĩ kĩĩ aikonanw'a na ĩvĩtyo ya ũng'ei, Vitalis nĩwamakany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kwosa matambya ma kĩmĩao mokonĩ moo, vala wenda esilĩlwa makathakũwa kotinĩ nĩ kana makosewa matambya ala maĩle ma kĩmĩao. Kama mtu ametenda kitendo, tafadhali iko pale police station, unaweza enda kupiga ripoti, piga ripoti katika, iko assistant chief pale karibu. Alafu tuweze, sheria ile ambayo imewekwa na serikali iweze kufuatiliwa. Lakini sasa wewe usiende kuchukua sheria mkononi, unataka kuua huyu mtu, unataka kunini. Wacha, that is why tuko na kitu inaitwa court. Zile koti ambayo tumewekwa, akipelekwa police station, aweze kwenda kotini, judges waweze kufanya uamuzi wao, lakini wewe usichukue sheria ati sasa unataka kumchoma ama unataka kufanya nini. Hiyo hata wewe utakuwa unafanya makosa na tutakukamata. Kavindanĩ kau nĩwamakũlya amũika na syana sya sukulu kũekana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, aimenda anene ma masukulu kũkũna lipoti ĩla syana syakwatĩkana na ndawa ii nĩ kana matambya ala maĩlĩte makosawa. Ile kitu ningependa kuhimiza vijana, vitu ambavyo inaitwa drugs, kutumia mihadarati haitakusaidia na itakumaliza tu mapema. Tafadhali, tafadhali, hata kwa mashule, principals na wakuu wa elimu katika hii eneo yetu, muweze kuensure that mumeweka mikakati ya kuweza kupambana na hili janga. Na kama iko fununu ambayo tunasikia shule fulani, then muweze kutujulisha mara moja tuweze kuidhibiti. O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ matonye kũlũlũmĩĩlya mĩtalatala ĩla ĩnanengiwe nĩ President kwĩoo nĩ kana kũolanga kũnyaĩĩka kwa ĩkua ya ũwau wa corona. Serikali jana imeweka mikakati ya kuweza kudhibiti ugonjwa wa corona, na katika hii eneo, ile kitu tutahakikisha ni kuensure that all these protocols are observed. Na wananchi, ningependa kuwahimiza wasiweze kuangalia ati labda zile areas, zile zones ambayo labda zinasemekana ndio hotspot. Hata hapa tuweze kuensure vitu kama kuosha mikono pale town, kuweza kuweka hizi ma stations zenye mtu ananawia mkono, kuweza kuvaa mask, kuweza kusanitize. Kavindanĩ kau nĩwamakũlya machifu na anini moo maendee kũthingĩlĩla kũatĩĩwa kwa mĩtalatala ĩno isionĩ sya ndũanĩ, vala waweta ũla ũkũkwatĩkana nza masaanĩ ma kafyu nũkũkwatwa na kũthakw'a kotinĩ. Na pia tumehimiza machief, kwa sababu county commissioner amesisitiza, na tumeweza kuhimiza machief wetu na maassistant chief waweze kufanya thorough sensitization, kwa sababu wananchi wanakaa ni kuwa wamesahau, lakini hii ugonjwa iko. Wale wana break curfew law, sheria iko, na patrol tunapiga, na kama utakuwa umebreak curfew law, then tutakuchukulia hatua. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mulinge. Ayumbe ma kaunti ya Masakũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmakomanĩa mbungenĩ ya kaunti ĩsu nĩ kana kũneenanĩsya na kwona kana nĩmeũvikĩĩa na kũvĩtũkĩthya mbajeti ĩla yendekethetw'e ya silingi bilioni 12 ĩla ĩnasomiwe nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Engineer Francis Maliti. Nthĩnĩ wa mbajeti ĩsu, maũndũ ala manengetwe ũito nĩ vamwe na ũima wa mwĩĩ, malelũ, kĩw'ũ na ũtandĩthya, katĩ wa angĩ. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo na nĩũendee na ũtũmbanĩsya ngewa ĩsu, na ĩndĩ yavya nĩtwĩthĩwa tũyĩũnengeleelya. Tũiendeea nĩ kana kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ayumbe ala ma mũika mũnini mbungenĩ nene nĩmeethĩwa na ũmbano vala maneenanĩsya ũndũ ayumbe asu methĩĩtwe maivathwa na ti maũndũnĩ ma ũseũvya wa mĩao mbungenĩ, ĩndĩ ona nthĩnĩ wa kũsakũwa kũtongoesya komitii kĩvathũkany'o kũneenanĩsya mĩtalatala mbungenĩ. Ĩngĩ nĩmaweta kana wĩa ũsu nũnewa ayumbe ala angĩ na ala mena ũkũũ wa myaka ya ĩũlũ, ũndũ ũla ũũtuma ũlikĩla ũtongoi wa amũika va Kenya. Ayumbe ala mena ũkũũ mũnini mbungenĩ ya katĩ na Senate nĩmendekethya mĩtalatala ya mbunge yaĩlw'e no kana kũmanenga myanya mĩanĩu ya kwaĩlya ũthũkũmi woo. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa ũthũkũmi wa ayumbe ala mena ũkũũ mũnini nthĩ yonthe. Ayumbe aa nĩmakũlya vanene ũtongoi wa mbunge kwaany'a myanya ya kũneena mbungenĩ kwa wĩthĩanu nthĩnĩ wa syĩkalo syake, vamwe na kavindanĩ ka kũsukumĩĩsya mĩtalatala mbungenĩ, no kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata ĩvuso ya kwonany'a ũtũĩka na ũtonyi woo kwa awanda. Mũndũ e mũnini na e katĩ ka asee ndanengawe mwanya mũno wa ũneena, na sana sana itwonete ũu katĩ ka chamber, katĩ ka speaker, ũkwĩla nũkwamba ũnenge senior ranking members kana andũ ala akũũ mwanya kũvĩta andũ ala angĩ mate second term. Nĩ challenge nene na nĩ challenge ĩkwenda ũkunĩkĩlwa. Wĩthĩle ona speaker nũkwonw'a youthful members ala ma longini. Maineenea vaa mũsyĩ Nairobi kavindanĩ ka kyathĩ kya kwambĩĩsya kyama kya ayumbe aa ĩlembetanĩ ya Africa, nĩmaweta kana ũthũkũmi woo kwa oyu wĩkũmbĩlĩtwe nĩ ilĩso kauta, na vena vata wa kyama kĩĩ kũtetheesya kũete ngwatanĩo na kũĩmĩa ũtongoi wa amũika ĩlembetanĩ ya Africa. Syĩndũ ila sitonya kũtetheesya mũno katika young parliamentarians, kĩndũ kya mbee nĩ kũtrain andũ asu masinda ivĩla syoo, matrainiwe ũndũ matonya ũneena katika floor of the house. Kĩndũ kĩngĩ mafacilitatiwe, wĩthĩle nĩmonengwe resources maũka, na wĩthĩle ona vena allowances sya women reps na andũ aa anini, wĩthĩle nĩmakwĩvwa extra allowance nũndũ wa kwĩla me disadvantaged katika society. Andũ asu maingĩ malikaa mbunge melaa manambĩĩa ũthũkũma. Katĩ wa maũndũ maingĩ ala maneeneiwe kwa vanene nĩ kũkony'a myanya ya mũika ũtongoinĩ, Vala yu amũika mendeka kwĩyumĩlya kwa wingĩ mokitĩe myanya ĩĩ kavindanĩ kala kwaumĩla maũnyuvani, nũndũ nĩmatonya. I want to tell the young parliamentarians that we need to raise the bar, that it's not enough to be young. Being young is not a qualification for election. And when we go to the people, we cannot say we want just young people for the sake of being young. In fact, if you're being devoured by an animal, you'd rather an old one. It will go slow. A young corrupt politician is worse than an old corrupt politician. A young tribal politician is worse than an old tribal politician. But let us show the change of flavor. Let us show the difference in thought. Let us show the kind of leadership we can get by having young leaders. Youth syonthe nĩsyenikarenjiwe sivaĩ, nũndũ no tũsenzye nthĩ yitũ ya Kenya, na nithyĩ mengĩ, 60% of the population nĩ youth, na youth no ĩsenzye nthĩ, ona no ĩthĩle na president woo, tũkwenda maũndũnĩ asu. Kau nĩ kĩndũ kĩna maana, na ingwe encourage Kenyans syonthe, sana sana ino mena below 35, thi ũthi mwosa ivĩla ino. Osa ivĩla ino sya syĩna MPs na senators na MCAs, mũtetheesye andũ maitũ ma Kenya. Kwa ambunge ala mena ũkũũ mũnini nĩ kana vena wĩa mwingĩ waĩle kũĩmĩwa, no kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata mwanya woo nesa nthĩnĩ wa ũtongoi wa Kenya. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa myako ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mwandĩki witũ kuma Kĩtambasĩ, Benjamin Mwaka. Tũiendeea nĩ kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩthĩawa na kũndũ kwingĩ kwanake na kũtonya kũkusya atalii kuma nthĩ sya nza. We nĩwĩsĩ ĩvia ya Koma ĩla yĩ mataanĩsyonĩ ma kũlika Masakũ na kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi? Vo ve kyaũ ĩvianĩ yĩĩ? Kwa ũkuvĩ, ĩvianĩ yĩĩ nĩ vandũ vatheu vala vatũmĩkaa kũtwaĩsya mboya, nũndũ wavika vo nũkwĩthĩa ĩkanisa ya Shrine of Our Lady Koma. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa wanake wa Koma Rock, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno. Ĩtina wa ndambũka sitũ isionĩ imwe sya Ũkamba witũ, yĩvo ĩvia ya Koma, na ĩndĩ ĩvia ya Thuĩ yĩla yĩ ũtũinĩ wa Kanzalu, nĩtwonie nĩ kũndũ kũseo kwa kũvika na kwĩloela mawĩthyũlũlũko. Yu Mũtongoi TV nĩtwavika ovisinĩ wa mũvĩa wa ũtalii kaũndĩnĩ ya Masakũ. Shrine ĩsu kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa shrine, nĩ ya Catholic Church, nĩ ĩvia yĩthaa, nĩ vandũ ĩkanisa yĩu ya Catholic yakĩte vandũ va ũkaũthaithĩa, o vandũ va mboya, mũno mũno athaithi ma ndĩni ĩno ya Kĩkatoleki. Na nĩmakomanĩaa vo kwa ĩvinda kĩla mwaka, na wĩthĩa nĩyaumya andũ aingĩ mũno. Kwoou yo nĩ vandũ vaseo nũndũ nĩnengaa kaũnti ĩno yitũ ya Masakũ nguma. Na kelĩ, selikalĩ ya Masakũ na ĩkanisa Catholic nĩmakwatanĩa ũkesĩthĩa lelũ ila syĩlikĩte ngalĩko ĩsu nĩsyakũnwa kĩla twĩtaa grading, ũkesa lelũ isu nĩ nzeo, na andũ ĩsĩthĩa meona vandũ vaseo matonya kwĩkala. O na kwĩthĩwa ĩkanisa ya Katoleki nĩyo yĩ ungu wa ĩvia ya Koma, silikalĩ yasya nĩyĩũngamĩte kũmakwata mbau na kwaĩlya mbeange vandũ vaa. Silikalĩ na ĩkanisa nĩ mĩvea ĩlĩ ĩthũkũmanaa ĩmwe, nũndũ onthe kĩla tũwetaa ta Kĩsũngũ, they serve the same purpose. Kwoou nĩithũkũmanaa kwa ũmwe nĩ kana ũkesethĩa nĩsyaendeesya wĩkalo mũseo wa ene nthĩ. Ĩkanisa yĩ na mwanya yoona ve ũndũ matonya ũtethany'a na silikalĩ, ũkesethĩa nĩ ĩ shrine ĩsu nĩyaseũvangw'a, nĩvekwa facilities ila itonya ũkesethĩa andũ moka vau no meũtetheka ta mahoteli, o kũndũ kwa ĩkala nesa. Nake mũvea mũnene wa kanisa wa Katoleki ngalĩko ya Koma na Tala nĩtwamũthokea na yasya ve ũthasyo kwa andũ onthe kũtembea ĩvianĩ yĩĩ ya Koma. Kĩĩma kĩĩ kya Koma kyatw'ĩkĩthiw'e vandũ va mboya myaka ya 1930s, ĩvinda yĩla atumĩa mesĩlĩte vaa na ĩvia yaneena na mavatw'ĩkĩthya ĩthembo. Ĩtina wa kũkoma vo maivoya, nĩw'o veetiwe Koma. Ĩkanisa ya Katoleki nayo nĩyoseleeile kĩĩma kĩĩ na kwaka myako kĩvathũkany'o ta vandũ va mboya, na no vaendeeye kũseũvw'a kenda vethĩwe ve va kwaĩla. Ĩvia ya Komaroko nĩ vandũ vaseo vokaa andũ kuma kũasa, Ilovi, Masakũ, Kitui, Makueni, na kũndũ kũngĩ. Ĩĩ, yĩla kwĩna mboya sya kĩla mwaka, vokaa andũ mbee wa 3,000 maetete mavata moo na kũvoya, na angĩ nĩmokaa kwĩloela ũndũ kũseũvĩtw'e vate kũvatwa, nũndũ nĩ vandũ vaseo. Andũ onthe nĩ athasye kũvika vaa kĩĩmanĩ kya Koma, nũndũ nĩ Ũkamba witũ, na ti vandũ ve mĩao mingĩ, ateo nĩ vandũ va mboya kana o kũtembea vate mĩvango myathe. O ĩngĩ, mũvĩa wa ũtalii wĩasya nĩũngamĩte kwendeesya na kwaĩlya ĩvia ya Thuĩ yĩla yĩ Kanzalũ o vaa Matũngũlũ, ũla nĩ Ũkamba witũ. Nĩ ĩvia yĩ nguma mũno nũndũ nĩkusasya atalii, andũ ala meenda ũkaĩkala o vandũ mathũmũĩte, kala kwa Kĩsũngũ tũmekaa picnic lovers. Mũvango wa serikali nĩ mbee kwamba ũseũvya, wĩsethĩa onetha nĩ wire chain link wathiũũkw'a katika ĩvia, wĩsethĩa ona andũ ala meũthi vo yaola syĩko ila mbingĩ andũ methaa mate safe vau, nũndũ ona mũndũ kũvingilita e vau nĩ laisi mũno kũvingilita na wĩsethĩa nĩ maũmĩa kana angĩ makasya thayũ. Vandũ ve nthongo vaithaũkĩawa kana kũlindwa, tũsisye nĩ maũndũ meva matonya kũtũtethya na kũtũkĩlya ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba me vo mawĩthyũlũlũko. Twone vaasa na kwĩkwatya kũkĩla kumanwa na mawĩthyũlũlũko maitũ. Boni Mũtĩsya, Mũtongoi TV, Kangundo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya ĩvia ya Koma nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya mbee twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Tũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ maingĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Kambuni wa yĩia wa Meru Highlands Dairy nĩw'o ũtongoetye kwa ũseũvya wa yĩia ĩla ĩseo vyũ vaa Kenya. Nĩtũseũvasya yĩia mũthemba wa Lisha Fresh na ĩla nĩ ĩseo vyũ kwa mũsyĩ waku w'onthe. Na ĩngĩ twĩ na Maspoa ĩla ĩtonya kwĩkala myei ĩtatũ ĩtathũka. Na no ũthooe Lisha Fresh kana Maspoa ndukanĩ yonthe ĩla ĩ vakuvĩ naku. Na ĩngĩ no ũkwate yĩia yitũ kwĩsĩla wholesalers na distributors maitũ vaa Kenya yonthe. Kwa maũvoo mbeange, neenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0748048381, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Are you looking for a TVET accredited college to enroll in? Do you want to translate your passion for beauty into a successful career? Linton's Academy offers you TVET accredited diploma and certificate programs, including skincare, makeup artistry, beauty therapy, and nail technology. Our world-class trainers guarantee quality education in a friendly and well-equipped environment for you to join the global beauty business. Join us for the May intake and learn about prestigious cosmetic brands in the world while standing a chance to work for our partners. For more information, call us on 0714 870 037 or visit us in Westlands, Ken Roll Towers, third floor, on the northern wing. Linton's Academy. Nĩ na ũthokya tũendanie ĩmwe. Atongoi ma kĩkundi kya ndĩni ya Kĩsilamu yu nĩmakũlya mũvea wa kũandĩka alimũ wa TSC kũseũvya myanya mingangĩ ya alimũ ma ĩsomo ya IRE. Atongoi asu nĩmenda mũvea ũsu wa TSC kũtangaasa myanya ya alimũ ma ĩsomo yĩu, vala maweta kana ve na myanya ya alimũ ma ĩsomo ya CRE 500 Kenya, vala no myanya 12 kwa alimũ ma ĩsomo yĩu ya IRE, maiweta kana ũndũnĩ ũsu vaina wĩananu. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nzama ya atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Sheikh Juma Ngao, nĩmaweta kana myanya ya mawĩa ĩla ĩtangaasĩtwe nĩ mũvea wa kũandĩka alimũ vaa Kenya ta ĩtanenganĩtwe kwa waĩlu, maiweta kana alimũ ma kĩsomo kya ndĩni ya Kĩislamu kana IRE ta ĩnengetwe myanya 12, ũndũ ũla makũweta ta kũvathwa na kũlea kũatĩĩa aki sya syana sya ndĩni ya Kĩislamu. Hii subject combination utakuta kama Kiswahili, CRE, Geography, CRE, History, CRE. Tunao pia Swahili, IRE, tunayo Geography, IRE, tunayo History, IRE, lakini hapa hakuna. Wameweka nafasi 536 ya kufundisha CRE Kenya. Halafu nafasi za IRE Kenya nzima nafasi 12. Chuki hizi za Macharia zatoka wapi? O na vamwe na au, Juma Ngao nĩwaweta kana namba ya amanyĩw'a ma kĩsomo kya ndĩni ya Kĩislamu ta yongelekete mũno vaa Kenya. Aiweta kana myanya ya alimũ ma ĩsomo yĩu ta maĩlĩte kwongelwa nĩ kana kũsomethya amanyĩw'a ma IRE. Huku idadi ya wanafunzi Waislamu ikizidi mashuleni kote nchini bila ya kuwa na mwalimu wa kuwasomesha IRE. Na baada ya kupekua kwa makini nafasi zilizotangazwa na TSC za mwezi huu wa Julai mwaka 2021, yasikitisha kuona ni kama kwamba IRE is not a subject in the Republic of Kenya, as only CRE vacancies are advertised. Ndongoi ii sya nzama ya ndĩni ya Kĩislamu vaa Kenya nĩsyonany'a kũlea kũanĩwa nĩ myanya ĩsu nini ya alimũ ma ndĩni ya Kĩislamu, vala matũla mũtĩ mũnene na mũandĩki wa TSC, Nancy Macharia, maiweta kana ta maumya masaa 72 kwĩ mũvea wa TSC ĩvikĩĩe kwongela namba ya alimũ ma IRE. Ule ni binadamu haelewi, lakini sisi tunamuonya na tunamkanya Mama Nancy Macharia, hivyo alivyofanya si sawa na si haki. Nchi hii ni nchi ambayo tunaishi kwa amani baina ya Waislamu na Wakristo, hatuna ugomvi, lakini wewe wataka kuleta ugomvi baina ya Waislamu na Wakristo. Wewe Nancy Macharia, wewe wataka kuleta ugomvi ambao hutaweza kuukanya ugomvi huu. Ni kwamba mimi mwenyewe ni ustadhi, nasomesha sasa na miaka 20 kusomesha. Nimekujiwa na wanafunzi wakanililia kilio hiki. Ustadhi, sisi, sio mimi, wanafunzi wasema sisi hatusomeshwi RE shule. Ustadhi, sisi hatusomeshwi RE shule. Kwa nini? Hakuna mwalimu wa RE. Kavindanĩ kau, mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Abubakar Amin, nĩwaweta kana alimũ ala masomeete kĩsomo kya ndĩni ta maĩlĩte kũnengwa myanya ya mawĩa nĩ TSC, aiweta aingĩ moo vaa kauntinĩ ya Mombasa ta mate maandĩke. Kwa nini Kenya ikatoa nafasi ya kuwepo vyuo vya Kiislamu vya kutrain walimu? Tunayo hapa Mikindani hapa, Islamic Teachers College. Yafanya kazi gani ile ikiwa itwa Islamic Teachers College? Walimu pale wanafunzwa? Katika vyuo viliopo, ukienda mpaka Garissa, vipo vyuo ambavyo vinafundisha IRE, kuwafundisha walimu. Walimu hawa wanaofundishwa, kwa nini wazunguke mitaani waanze kufunza watu tuition, kutafuta ajira ndogo ndogo, na nafasi wanazo za kuandikwa kazi katika Teacher Service Commission, na namba wanazo? Ikiwa masharti ilikuwa ni mtu lazima awe na namba ya Teacher Service Commission, kwa nini mtu yule kisha asipewe ajira? Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tweethĩwa tũte na mask twĩkĩtaa ũkwatwa, ĩndĩ matangi ma ũthambĩa moko mameie nyeki na kwĩthĩwa mate na kĩw'ũ. Isu ti ndeto syakwa, ĩndĩ nĩ ndeto sya ene nthĩ kauntinĩ ya Masaku. Ene nthĩ aya yu nĩ mekaĩla silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩkĩa matangi ma ũthambĩa moko kĩw'ũ, na ala me kũndũ kĩvathũkany'o maielesya kana me mũisyonĩ mũnene wa ũkwatwa nĩ ũwau wa corona. Daniel Mwongela ena ngewa ĩno. Kuma ĩvinda yĩla kĩko kya mbee kya ũwau wa corona kyatangaasiwe vaa nthĩ ya Kenya, mũvĩa wa ũiiti nĩwatangaasie kana nĩ kana kũmina ũwau wa corona, ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe wĩvo kũthamba moko na kwĩkĩa mask. Ĩndĩ vaa kauntinĩ ya Masaku, ene nthĩ nĩmekũelesya kana maitonya kũatĩĩa mĩtalatala ĩsu kumana na kaunti ya Masaku kũema kwĩkĩa matangi ma ũthambĩa moko kĩw'ũ kwa ĩvinda ya myei ĩlĩ. Nũsengy'o vaa kĩwanzanĩ kya mbasi Masaku kũnaĩ kũneekĩwa matangi na andũ ma ngoo ya ũlau, ingĩ sya serikali na mashirika ma kwendea andũ ũseo. Na kũvika vau ũndũ mwene matangi wĩsisya ũkethĩa yu mai kĩw'ũ, andũ mate na mask nĩmeũkwatwa, lakini matangi mai kĩw'ũ. Na twĩenda ũkũlya kana measures isu syĩkĩĩtwe vo sya kũkita na ũwau wa COVID sisyoke, sisyokewe nĩ kenda andũ maitũ maikaũmĩe. Te nũndũ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno, nũndũ ona wai kotinĩ, ona wai kũya sokonĩ, ndwĩthĩa matũngi mena kĩw'ũ, na ona vaa kĩwanzanĩ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno. Kwanza mbee, nĩtũkũlya mũsumbĩ witũ Uhuru atũlilikane kuhusu kĩw'ũ nũndũ wa COVID-19, wĩthĩe twĩnakwatwa nĩ ũwau wa ũla wĩtawa corona, kana COVID-19. Ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsianĩa na ũwau, matangi aa nĩmenzĩlilwe kũndũ kĩvathũkany'o nĩ kana ene nthĩ ala mathũkũmĩaa mũsyĩnĩ ũũ wa Masaku kũmatũmĩa kũthamba moko, ĩndĩ yu matangi asu nĩmakosete kĩw'ũ na ene nthĩ nĩmekũlya silikalĩ kwĩkĩa kĩw'ũ, maelesye kana ũwau ũũ nũtonya kũendeea na kwongeleka na kwalikwa ĩkumbonĩ ya kana. Sya mũnene ũla twĩ nake vaa mĩtũngi ĩĩ ya vaa kĩwanzanĩ yaĩle ĩthaa kĩw'ũ nũndũ vaa vesĩlaa andũ ma kuma kĩla vandũ. Andũ aingĩ mũno nĩmo mesĩlaa vaa, na mĩtũngi ya vaa kĩwanzanĩ yaĩle ĩthaa yĩ na kĩw'ũ. Na mĩthenya mingĩ, kwanza yu mũtũngi ũyũ wĩ na myei ĩlĩ ũtekĩwa kĩw'ũ. Kũkwatĩwa matekĩte mask. Twĩkũlyo ĩngĩ matangi aa masyokewe mekĩwe kĩw'ũ. Kaunti yĩna facilities sianĩtye nĩ kenda andũ maitũ maendee na kũthũkũma wĩa ũla me naw'o, nĩ kenda nthĩ yitũ ĩkasyoka kũla ĩnaĩ ĩnatũngiwe kwĩtha yĩ normal nũndũ wa kũtũngĩĩwa na andũ maitũ kũthũkũma mate na manthĩtwe measures sya COVID. Kwoou tũkũlya maũndũ onthe masyokewe, na matangi ta maikũa syĩndũ ta ii nĩkwona mameie mĩtĩ nthĩnĩ na kũyĩkĩwa kĩw'ũ nĩ kenda andũ mathambe tũendee na ũthũkũma. Aya nĩmakũlya kaunti ya Masaku kwĩkĩa matangi asu kĩw'ũ nũndũ ve mũisyo mũnene wa ũlika ĩkumbonĩ yĩu ya kana ya ũwau wa corona, vala tũendee na kwona kaunti ingĩ siendee na ũvingwa kumana na ũwau ũsu kũendeea na kwongeleka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masaku. Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Asha Mũkonyo nũkwatiwe ena mĩsokoto 52 na nusu ya vangi mũsyĩnĩ wa Tala, kauntinĩ ya Masaku, nthĩnĩ wa mũsako ũla ũtwaĩiw'e nĩ makivũ kĩsionĩ kĩu. Makivũ aa o ĩngĩ nĩmakũna mũũngũ ũthoosya wa nzovi masaa ma mũthenya. Mwĩsilwa ũsu asyĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Tala eteelete kũthakw'a kotinĩ. Boni Mũtĩsya ena ngewa ĩsu. Makivu me ngwatanĩo na athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmatwaĩsye mũsako mũvyũ mũsyĩnĩ wa Tala, na ĩtina kwĩkĩa mwĩsilĩlw'a ũmwe mũthoosya wa vangi ena mĩsokoto 52.5 na kũmũtwaa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala. Kũla tweethĩa aithoosya vangi, na twamĩkwata mĩsokoto 52.5, na nĩtwamũete vaa Tala Police Post. Twĩ na joint operation ya National Government Administration Officers na county officers. Na twĩ ithyonthe jointly, nĩtweethwa na operation ĩsu, na nĩtwathĩĩwa kana mwaitũ ũsu ethĩĩtwe aithoosya vangi vaa Tala, ngalĩko ya Silanga. Na yĩla twathi vo, nĩwakũnwa search nĩ Assistant Chief wa Sengani na aka angĩ, athũkũmi angĩ ma aka ma county, na ethĩwa mĩsokoto 52.5. Na nĩtwamũete vaa Tala Police Station, vala wabukĩwa, na twĩ ũnĩ nũkũamũkw'a kotinĩ Kangundo. Asante. Nthĩnĩ wa ĩseso ya ũkũna mũngũ, ũthoosya wa ndawa mbatane o vamwe na ũvingũi wa ilavu masaa ma mũthenya, yu makivu amesya kana methũkũma me mwamba vamwe na volisi nĩ kana maĩkĩĩthye kana mĩao nĩyaatĩĩwa. Ĩndĩ kwa ũsengy'a nĩneethĩa syĩndũ isu ũtaasyaa nĩ sya aũme, ĩndĩ o na aka me nthĩnĩ. Mwaitũ tamũkwata e na vangi, aĩ wĩkĩĩtwe vandũ ũtekĩĩka. Nĩmũkũlya atĩlĩlĩ, silikalĩ yĩ moko maasa, o na vala ũvitha, o na thi ũvithe va, nĩtĩũkũkwata. O na enda ĩ mũkũũ ta mwaitũ ũsu ũkwasya ĩ mũkũũ, tĩũkwata ũmanye kana silikalĩ yĩ na mĩao na sheria syĩ kw'o. O na enda ĩ mwanau mũkũũ, nĩtĩũkũkwata. Nĩmũtangaasĩa ndimwĩa kumĩlĩĩla ũmũnthĩ, tĩ kũũ na tĩ nthĩnĩ wenyu, na tĩlika mũno mũno, nũndũ ndawa isu sya ũmilila nĩsyanangĩte mũika witũ, o na syana sya sukulu, o na atumĩa makatia mĩsyĩ. Kwoou tũyĩeka mĩsyĩ yitũ yanangĩke nũndũ wa ndawa sya ũmila. Nĩtũũmũkwata na tĩimũtwaa vandũ vala vaĩlĩte ve mĩao, nĩ kenda mũtavw'e ũndũ mũtonya kwĩkala. Mwĩsilĩlw'a ũũ eteelwe kũthakw'a kotinĩ yu, makivu mekũlya amũika o vamwe na andũ ala angĩ maendee na ũtũmĩa ndawa ii sya kũmila na ũthoosya ũũ mevetane naw'o, nũndũ matambya ma kĩ-mĩao nĩmaendee na kwoswa na nĩmeũvikĩwa. Na meteea mũika mũnini. Tĩvoya nĩ kana mũika mũnini mũmanye amwaitũ asu meũta vangi me akũũ, ninyw'ĩ mekwanangĩa maisha menyu. Na syĩndũ isu, ngewa, ndawa sya ũlevya, vangi, mwalea kwĩyevukana nasyo, nĩtĩona wanarika aingĩ mayanangĩka. Lakini ta silikalĩ, tĩisyaĩĩsya mũika witũ ũithela. Andũ asu meũta syĩndũ isu tĩkwata vyũ. Kuma yu na kũendeea, tĩthĩwa tĩ kyonjo vyũ. Mwĩthwa mwĩsĩu nĩ warning ĩtamũnenga. Myaka yĩana? Myaka yĩana? Ũtũmĩi o vamwe na ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila ũitw'ĩka nĩw'o wongeleele ũvungũlu wa mũuo vamwe na maũng'ei ala maendee na ũkũsĩwa sub-kaũntinĩ ĩno ya Matũngũlũ, na yu ene nthĩ nĩmeũkũlw'a mevetangane na ũthoosya wa ndawa ii. Vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Tala, sub-kaũntinĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Minista wa ũsesei Fred Matiang'i nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala meũtũla mĩao ya ũthasyo wa mĩtandao. Matiang'i nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ĩivinga maũndũ ma mĩtandao kumana na amwe ma ene nthĩ ala meũtwaĩĩsya nũmbangano na ndeto mbai mĩtandaonĩ. Ĩngĩ nĩwongela kana ala meũtũla mĩao nĩmekwĩthĩwa maikonanw'a na maũndũ ma ũsili na mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e nĩkũthĩnĩkĩa vata ũsu. I said, you know, we are a democracy. We need not fear. We will uphold individual rights. You know, Kenya has come so far. We are a mature country. We are not going to do some of those things that you hear people do in some funny places on earth, like the turning off the internet or the Twitter and so on. No, because Kenyans are disciplined people and we believe they are going to be. But of course, that does not mean that we are not ready to enforce responsibility and call people to account. We have sufficient laws, we have solid institutions, you know, evidenced by our own judiciary. We have solid institutions in this country, and we are now ready to play our part collaboratively with others to ensure that our country goes through this exercise very peacefully. So it's upon wananchi and all of us to live, you know, cohesively. Kenya is our only home on earth. We don't have another home. And we have walked away and long lost the days when we had all those challenges. And I like what the Deputy Chief Justice has done this morning. She has challenged all of us to do our work and to live responsibly and uphold the constitution by which we have all, you know, sworn to work. So that's all. It's assurances that we are giving the country that we are ready and we are prepared to work together, and we will collaborate, not just with NCIC, but with all the other law enforcement agencies as it were. And we'll continue to talk. And as I said, I am very grateful to the Deputy Chief Justice for the advice she has given us this morning and how we are going to work together with the judiciary to ensure that, you know, we go through this process effectively. And particularly the challenge she has given us that if we intend to go before them, we'd better go with evidence. Ngewa isu nĩ kũtũnenga mwanya ũngĩ twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ĩkũmbĩ ya siasa. Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I'll be most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Unaanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanya namna gani? Tĩĩvanga tĩkĩ kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitment has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme a Mutua, a Mheshimiwa Kivutha Kibwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩyone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise, o namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kĩla weteewa ninyie Veronica Syombua na mũtai waitũ, ũla nĩ The Reverend Grace Kathama. Ti kĩndũ kĩngĩ wĩsĩ. Ũkakũlya mwĩĩtu wĩtwawa nĩkĩ? Nĩ kenda ngomasye nũndũ ĩw'a. Kĩveti kyu kĩendaa nza, na mũtumĩa ũsu wendaa nza nũkoseaa. Na nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ĩndĩ tũũtavya itumi, nĩ kenda ũsisye ũthalaany'e. Ũsisye nĩ kĩthĩwa Ũsisye kyaku nĩ kĩva? Ũsisye kĩtumi kyaku nĩ kĩva? Mũndũ ũsu avikĩĩa na kwĩw'a, ĩkĩa vitii, ethĩwa nĩ kũua ũw'o kalĩu kaseo, malĩu mekwongela vinya mwĩĩnĩ. Nĩyonete maũndũ. Nĩyonete maũndũ, na nĩenda nambĩlĩlye na kwasya, aũme na aka mombĩtwe kĩvathũkany'o nĩ Ngai. Na thĩna wa aka nĩ kũkwatwangwa, nĩ kwĩw'a, kwĩtawa kwĩw'a. Aka nĩ kwĩw'a, na aũme nĩ kwona. Nĩ kwona. Ndeto nĩ ilĩ. Aka thĩna woo nĩ kwĩw'a. Ũtawaĩte mũndũ mũka vayũndũ. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria? Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ekali ma Thika kauntinĩ ya Kiambu nĩmakomanie na maũsengy'o ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe na ũla wĩendee na kũa kwĩthĩwa ũniinĩte mũtĩnĩ ũmwe na ũla wĩ nthĩnĩ wa mawako ma mũnini wa kamisena. Kwĩanana na ene nthĩ, nĩ kana mũndũũme ũsu na ũla eyumĩtye thayũ kwa kwĩyita na ngũa atonya kwĩthĩwa osie ĩtambya yĩu kumana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle. Mwĩĩ wake nũtwaiwe nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya General Cargo, ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e. Na nikiwa kwa shughuli zangu za biashara jioni ya leo, kuna mwanamke hata alikuwa kwa shughuli zake za kila siku na akapatana kuangalia kwa mti, akaona ni kama mtu amejinyonga kwa mti. Na kwa zile shughuli ndio tukajulisha askari mmoja kwa hapa Ministry of Lands Thika, na ndio tukapata kuangalia vizuri kwa makini, na ndio tukaona ni mwili ya kijana mdogo amejinyongea kwa mti. Mwili yenyewe hatujaweza kutambua ni ya nani, sababu mwili yenyewe imeoza, imefura. Kwa hivyo kwa saa hii hatujaweza kutambua mwili, na askari wamefanya kazi yao mzuri, wametoa ile mwili na imeweza kupelekwa kwa vifaa za mwili. Kwa hivi karibuni Thika hatujakuwa na cases hizo za watu kujinyonga, lakini kwa Kenya nzima ama dunia nzima tunasikia vifo na vitu vinafananishwa na vifo za zile hatuwezi elezea ni vifo za namna gani, sababu kwa uchumi yetu hata kwa saa hii kila mtu anajionea ile COVID imeleta shida mingi, so kuna depression. Vyenye ningetaka kuomba mtu ni ukuwe your brother's keeper. Ukikaa kama siku mbili hujaona rafiki yako ama mtu ulikuwa unamuona, ni vizuri kushughulika upate kujua yule mtu anaendelea vipi, sababu shida iko kila mahali. Ningewasihi wasije wakajinyonga kama wanaona mambo imekuwa mbaya sana. Hii kitu ningewaomba au ningewaambia, ni vizuri sana kuwa kama ana hasira, angeweza kuwa na mtu ya karibu naye, waongee ndio matatue hiyo hasira badala ya kujinyonga, kwa maana hii kujinyonga ni vibaya sana. Tumeshuhudia hiyo kisa na tukaona ni mbaya sana, kwa maana vile inaonekana huyo mtu alikuwa amekaa kama wiki mbili au tatu hivi. Kwa hivyo ni lazima kama mko na mtu mnakuwa mnafanyia kazi naye, ni kawaida kuwa unamtafuta kama unamkosa kama siku mbili tatu hivi, ndio ujue mahali ako. Kwa maana kama angekuwa ameangaliwa, angejulikana kitambo kabla ya kujinyonga na kukaa kwa mti kwa muda mrefu. OCPD wa Kangundo Phyllis Kanina nĩ waumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala matekũatĩĩa mĩao ya ũwau wa corona kana nĩmekwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Ũu nĩ ĩtina wa mũndũũme ũmwe kwĩthĩwa atiiwe nĩ thayũ avota ĩimanĩ yĩna kĩw'ũ asembete akĩĩte maovisaa ma volisi, vala angĩ elĩ mavonokie mbanga ĩsu. Kĩko kĩĩ kĩthĩiwe ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Boniface Mutisya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nthĩ kuma kĩsionĩ kya Kathana na Kangundo nĩmakũlw'a maeke ũthi ũtee na mĩao ĩla ĩvathũlĩtwe ya kũatĩĩa kwĩvetana na ũwau wa corona na mayumanwa na syĩkalo sya nthĩ masokonĩ masaa ma ũtukũ. Ũu wĩũka ĩtina wa mũndũ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ wake ĩtina wa kũlika kĩw'ũnĩ masaanĩ ala ekĩĩte maovisa ma volisi. Kuamkia asubuhi ya leo, kuna kisa moja kimetokea upande ya Kathane, Na hiyo kisa, kuna vijana walikuwa wanafanya biashara zao hiyo area ya Kathana, na wakiwa sokoni usiku wa between saa 4 kuendelea, waliona gari ya Kangundo Police Station ikifanya patrol kulingana na zile sheria za COVID-19, na vijana na watu wengine wengi walikimbia upande na upande wakitorokea, wakijaribu wasionekane na polisi. Maima ala maumaw'a mavia kĩsionĩ kĩĩ kya Kathana nĩ mũisyo, na yu ene nthĩ mekũlw'a mesũvĩane namo, na mũno mũno kũtembea masaanĩ ma ũtukũ. Na vile walikimbia, tumepata habari kwamba vijana wengine hapo kati yao walikuwa wanatoroka ni wageni. Walipotea huko wakielekea kwa kichakani huko, mahali kuna mashimo kubwa kubwa ya mawe huwa inachimbuliwa huko. Mmoja wao alianguka kwa hiyo maji akipotea, kwa sababu hakuwa anajua hiyo area vile inakaa, na kuanguka kwa hiyo maji alifariki. Na kufariki hapo, ripoti ilipigwa katika polisi, of which polisi wakati wanapotea, polisi hawakujua kama kuna mtu alianguka kwa maji. Ni ripoti imefanya kuja baadaye. OCPD ũũ wa Kangundo nĩwamakany'a ene nthĩ maeke ũtũla mĩao ĩla yĩvo, na ethĩwa mo maikwĩw'a nthĩ, matambya ma kĩ-mĩao nĩmaendeea na kwoswa. Ule ako nje, curfew ikifikia, kulingana na zile sheria zimewekwa, wewe jiendee nyumbani. Kama ni mahali huna ya kupumzika, tafadhali tafuta mahali upumzike, lakini usiwe unarandaranda nje, sababu tutakuchukua na utapelekwa mahakamani. Utueleze ni kwa nini wewe unatembea tembea huku masaa ya curfew. Tunataka tuheshimu sheria zile ziko, na hatutaki mambo ya kukosana na wananchi. O ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ maikaethwa na wia na kũkĩa maovisa ma volisi kavindanĩ kala mamona me wĩanĩ woo, na mayĩthĩawa matonya kũmathengeea na kũneenany'a mo nĩ kana mamanye mathĩna ala maendee na ũmakwata. Tumesikia malalamiko ya wananchi wakiongea, wakisema polisi walikimbisha hiyo vijana. Hiyo kijana hakukimbishwa, alipotea akitaka kuhepa kushikwa na mapolisi. Na tunaomba tukiuliza, kama wewe huna makosa, polisi ni kama ndugu yangu, polisi ni kama ndugu yako, dada yako, namna hiyo, usipotee. Lakini ukipotea, ukimbie mbele ya polisi, tutaona uko na makosa uko naye. Ene nthĩ maendee na ũkũlany'a makũlyo maimatũla maovisa ma volisi mũtĩ ĩtina wa kĩko kĩĩ kĩtwaĩĩw'e, na yu nĩmakũlw'a methĩwe na ũmĩĩsyo ũkunĩkĩli ũendee na ũtwaĩĩw'a. Ningeomba wananchi wote wa Kangundo, na sana sana hiyo Kathana, harassment, kama iko harassment ya polisi, nitafuatilia, na hiyo kisa ya hiyo kijana ambaye alianguka kwa maji, kama polisi ndio walithibitisha, uchunguzi unafanyika na ukweli utatokea, na ni lazima kila mtu apewe justice ile inatakikana. Kuma Kathana, sambu kaũntĩnĩ ya Kangundo, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Ũmũnthĩ nthĩnĩ wa mathaũ kũya ndũanĩ twĩlika kũya Kibwezi, vala tũũkomana na timu wa Kibwezi Black Stars, ala maĩkĩĩte kana nĩ kana mathaũ ma mũvĩla mavikĩĩe na kwaĩla, no nginya amũika makakonw'a nthĩnĩ wa kũvundĩw'a ĩũlũ wa mathaũ asu ma mũvĩla. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nũvikie kĩwanzanĩ kya athaũki asu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa syana nini, na mũno mũno syana sya imwana ikalike mĩtuonĩ mĩthũku, na kũĩkĩĩthya ũendeeu wa kĩlavu kya mũvĩla kya Kibwezi, kana ĩla yĩtawa Kibwezi Football Club, nĩvambĩĩwe kĩlavu kya amũika na kĩla kyanengiwe ĩsyĩtwa ya Black Stars. Kĩlavu kĩĩ kĩnini, kana ĩla yĩtawa academy, kĩna mũika wa syana sya ungu wa myaka 10, ungu wa myaka 13, na vamwe na ungu wa myaka 20, na kyambĩĩw'e nĩ kana kũĩmĩa inengo sya syana nini nĩ kana inengo ii ithi vaasa, o ta ũndũ kochi wa kĩlavu kĩĩ ũkũelesya. Black Stars nĩ timu ya imwana sya mũika mũnini wa vaa katĩkatĩ, ta tonya kwasya nĩ timu ĩla ĩkwatĩtwe mũno, nũndũ no ĩsaa kũnenge seniors athaũki. Na ti timu ĩla twĩ expect ĩtonya kwĩsa kumya athaũki vaa na ĩkatwaa vaasa mũno. Kwesa kwĩthĩwa na nĩmathi ũthaũka o ta ngemu nene o ta sya Premier, kana kuma vaa ta ila sya Chapa Dimba. Kwesa kwĩthĩa ĩla tesa kũ expect kwona athaũki mauma o vaa katĩ ka academy ĩno. makasonga mbee, makathi ũthaũkĩa vaasa mũno. Kwoou nĩ timu ĩtonya kwĩthĩa ĩkwatĩtwe mũno mũno vaa Kibwezi. O na ũu wĩ o vo, ndoto sya syana ii nini syĩ na kĩnengo kya kũtheela katũlũ nĩsyĩkĩawa mũisyonĩ nĩ maũmũ ala ivĩtĩaa. Maũmũ ala nĩ vamwe na ũkosekanu wa mĩvĩla ya kũthaũka, jezi kumana na mbingĩ sya syana ii ite na asyai ma kũmakwata mbau na kĩwanza kĩte kĩseo. Mbee, nĩmethaa na challenge sya mĩvĩla, siatũ na uniform. Nũndũ mbee kĩwanza kitũ nĩ kĩthũku mũno, na andũ mekũnĩa mũvĩla vaa kĩwanzanĩ kĩ, ona ĩla meũtrain vaa, nĩmavĩngĩĩsanaa mũno nĩ ngongo isi vaa na mavia, na mekũna na maaũ mathei, vethaa ve mathĩna maingĩ. Yu challenge ĩmwe nene ya kĩwanza, kwĩtha kĩ kĩkalĩtwe ta kĩwanza, na mũno mũno makakwata siatũ, nĩkwĩthĩwa na makimprove panenange. Kĩtuminĩ kĩĩ, coach wa Black Stars ena wĩto kũla kwĩ silikalĩ nene, o ta vamwe na kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa mathaũ, nĩ kana inengo ta ii siekae kwaya isionĩ sya ndũanĩ, ĩndĩ siĩmĩwe na ithi vaasa. Makwata syĩndũ sya kũmatrain nasyo, na makakwata o siatũ, makakwata o uniform na mĩvĩla. Na ĩndĩ ũkĩsa kwĩtha ve andũ matonya kũkĩsupport mũnango vyũ, nũndũ nĩ syana syumĩte o mĩsyĩ mbinyĩĩe, syana mbingĩ itingwa asyai, syana mbingĩ ona syĩ na kũndũ kũtengwa kũte na ũkwati mũnenange, ona nosyo syĩtetheesya. Kwa ngelekany'o, ĩla twenda kũthi game sya nza ona friendly, nomo mesupportia ona kĩvea. Ona nĩtwendaa mũno ĩkathi ona Nairobi, ũkesa kwĩtha nomo mesupporti. Tondũ tĩkwatĩtye, tĩkwĩkwatya kana tĩkũexpect ũkesa kũthi kũthaũka game isu sya Chapa Dimba. Lakini itwambĩĩe o kũũ nthĩ, ũkesa kwĩtha nĩitw'ĩkĩtwe kana nĩsikũsapotiwa mũnango. Tũineena na ũmwe wa amũika ala mathaũkĩaa kĩlavu kĩĩ ena ũũ wa kwasya. Ni challenges nyingi huwa tunapitia hapa kwa grao. Ya kwanza ni unaona venye tunakaa hatuna uniform. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba support kutoka kwa government. At least itusupport kidogo tuende mbali. Ya pili ni uwanja. Unaona venye uwanja unakaa, uko na mawe, uko na mabonde. Kwa hivyo mpira ikienda inagongwa ni bonde inatoka nje. Hiyo ni challenge ingine. Ndoto sya kĩlavu kĩĩ nĩ kwĩsa kũthaũka mũvĩla wa nthĩ sya nza, na mena wĩto nĩ kana ndoto syoo sianĩe. Sponsor atusaidie tu, at least tupate kiwanja, jezi, viatu. Pia huwa hatuoni kama mpira kama tu ni tunaenjoy, inaweza tupeleka mahali, at least mtu apate, anapata akuwa analipwa. At least pia boli inaweza tusaidia maishani mwetu. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kibwezi ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Timu wa nthĩ ya Germany nũvetangiwe mathaũnĩ ma kũsindanĩa mathaũ ma